experimental storytelling that Bethesda is known for. ¡Vamos allá, hermanos! Directo de Starfield. Esto sí, a esto es lo que hemos venido. Antes hemos visto un pequeño tráiler. Ahora sí. Ahora sí. Se viene el cogollón gordo. Ahora sí. Ahora sí viene el cogollazo gordo, ¿sabes? Vamos allá. Espero que haya gameplay. ¿Creéis que habrá gameplay? ¿Creéis que habrá gameplay? Vamos a verlo. Me quito la pantalla para que lo veáis bien. Debería de haber gameplay, desde luego que sí. Porque sale dentro de relativamente poco. Hey everyone, thank you so much for joining us today and welcome to Bethesda Game Studios. You know, we've been so lucky over the decades to make the kind of games that we love here. And that's thanks to all of you, from the Elder Scrolls to Fallout. We love creating these worlds and playing in them just as much as you do. And throughout all that time, we'd often talk about and dream up the space game. What if we could take that feeling of being who you want to be and exploring a new world, but set it in space, Se le da bien where you vender weren't humo. really limited in where you could go or what you could do. And that is Starfield. Obviously, we've come a long way since then with the games we've built. Señores, os voy a decir algo que a lo mejor alguien se raya, pero lo voy a decir. Este juego va a ser más grande que el Skyrim, hermano. Este juego va a ser más grande que todos los Skyrim, y todos los Oblivion, y todos los sobaquines. So let's jump in and take a look. Te esperas, gilipollas. Te está esperando, polla. ¡Gameplay! Starfield is our first new universe in over 25 years. Gameplay! But it's still a Bethesda RPG through and through, where you step into a new world Qué and you get locura. that feeling of unlimited possibilities. Qué locura, qué But locura, this qué time, locura. it's not just one world. Qué locura, tú. It's over 1,000 worlds. Because the choice of where to go, it's not ours, it's yours. Dios. And it Madre wasn't mía, until me now corto la polla ahora that mismo we aquí had en the directo, technology to create it. Me arranco el pito aquí ahora mismo. From the rocks at your feet to the mountains in the distance, to the people and creatures that live in these worlds. Me arranco el That pito. isn't just a backdrop. That moon is actually there orbiting the planet. Yes, you can visit it too. Estáis leyendo lo que dice, ¿no? Realistically simulate the galaxy around you. Our next generation lighting model uses real-time global illumination to light the Vale, world perdona, based on the Felipe. type of star and the makeup of the planet's atmosphere. We also have an all-new animation system. And of course, you can play it in third person, and you can play it in first person. Como pase la misma mierda que con el No Man's Sky. Hola, Turbito. 20 We love meses. exploration and rewarding it, but you do explore differently in this game given its scale. That usually involves exploring an area you've landed in. You can collect resources, Ahora te lo agradezco, Turbito, que estamos viendo un gameplay del Starfield. do a mission, and maybe even stumble upon something unexpected. Madre mía, vaya bicharraquen de juego, tú. Las barras de vida no me gustan, qué cagada. Pero bueno. Cómo me joden las barras de vida en los juegos así, simuladores de estos, tío, pero bueno. No está mal. No le pega nada a este juego tener barras de vida en las cabezas, compadre. Ojalá sea opcional, porque no le pega, ¿eh? No le dice bien, We no do le love dice bien. stuff and all of the items allowing you to pick everything up, and you can view all that in your data menu. This is the hub for everything you're doing, from your skills to your ship, your missions, and your inventory. We love to pack a Buena ton of interfaz. detail in every object, Limpia. from all of your weapons to spacesuits
to food. We just obsess over the details and food. We Vale. obsess over food. Vale. When you're done exploring, you can walk back or fast travel to your ship. La We interfaz have muy limpia, companions and ¿os crew dais you can cuenta? take with you. I left Vasco here back at my ship, Welcome back, Captain Howard. and he can even say your name. Let's head out. Interfaz muy limpita, eso sí me ha gustado. Our mission was to convey the wonder and majesty of space exploration, to evoke the romance of the golden age of early spaceflight. And we've been referring to this approach ¿Este as tío está hecho NASA con ordenador o es verdad ese tío, tú? where the tech is advanced, yet still looks grounded and relatable. For us, it's that Están hechos por contrast, that's where ordenador, the ¿no? visual Un interest real. is. Obviously, the NASA, which is the rigid, hard function over style, and then punk, which is all about style. You can see that visual style coming through in your ship. Qué bonito. Your ship is tú. your home Madre for mía. you and your crew. And like many of the spaces in our game, it has a slightly retro and analog touch, a bit of lo-fi rather than sci-fi, where everything is well used, worn, and lived in. Alrighty. Qué What's the locura. plan, Captain? Qué locura, qué locura, qué locura, hermano. Me This arranca el is pito your ahora star mismo. map. It starts with the planet you're currently on. You can see all of its info and resources. You can choose a landing spot or fast Madre travel mía. to known locations. Me hago polvo, ¿eh? Backing voy a out further, castrar. you can view all the planets in the system. Obviously, the game is big, and it's here you can see planets that have key locations, missions, or Dios. life on them, versus the many planets that are barren but Dios. resource heavy. Zoom out even further to see all the systems in this part of the galaxy. Here, you can plot a course to ones that are light years away. This uses your ship's grav drive to fold space and jump to these systems. And you will need to upgrade your ship and skills if you want to jump to the most distant ones. But for now, Os voy a, we'll plot a course to the perdonad, os voy a Alpha coger el Centauri chat y lo voy a system, copiar where we aquí can find para the que lo city veamos luego en of YouTube. New Perdonad, Atlantis. ya. Ahí, para que luego veamos lo que decía ahí en YouTube, ¿sabes? Que se vea ahí la gente. Ahí, ¿dónde lo vamos a poner? Aquí, vamos a poner aquí. Welcome to UC Space. Maintain your current course while we scan your ship's cargo. La verdad es que esto es mejor que el sexo. Puede ser este juego, el elegido, You are cleared for landing at New Atlantis. Este juego puede ser perfectamente mejor que echar un polvo, Nos castramos químicamente. Nos castramos todos químicamente. Hostia, qué graficazo. ¿Has visto esa tía? ¡Qué gráfico! ¿Has visto esa tía? ¡Qué gráfico! ¡Yo, qué graficazo! ¡Yo, la vi! La vi. So the main focus when we're designing a city is obviously what supports the story. We try and tell as many small stories as possible. This is a colony war memorial. It's a few moments of gameplay that make the space feel like it's full of real Mirad qué characters that are going paisaje. about their day-to-day lives. It's paralyzing if you really Mirad stop qué and think about paisaje, it. hermano, por favor. Buddy, it's coffee. It's also where your adventure with Constellation begins. Mamma mía, hermano. Nos castramos químicamente para jugar todos juntos a esto. Y no tener distracciones de testosterona ni de nada, tío. Welcome to Constellation. We have a lot to talk about. By the time you meet them, Constellation is sort of seen as this mythical group. Most people don't even know they exist anymore. Yo me voy a comprar un pañal, hermano. True explorers in the galaxy, and they're trying to find the answers to some of humanity's biggest questions. Este juego me dan ganas de comprarme un paquete de pañales de adulto, So alien. And I'm certain one of them reached out and spoke to you. The artifact. If you could place it on the table here. Pañales de adulto. Oh my god. Look at how it's coming together. That means there's a set built by an intelligence outside the settled systems. It's definitely an eclectic cast of characters. You've got Sarah Morgan, the ex-soldier and adventurer, now Constellation's leader. Mateo, the theologian who believes that there's definitely something else out there. Noel, the gifted scientist and Sarah Morgan's protege. And Walter, a very successful businessman in the settled systems and Constellation's financier. Anything goes as long as you have the money. There's also Vlad, the ex-pirate, Sam Coe, the former space cowboy, and Barrett. You know what I hate about these pirates? Completely resistant to my otherwise irresistible charm.
The journey you take with Constellation is just the first of many you'll embark on. The Settled Systems is home to all kinds of different stories, people, and adventures for you to uncover. The United Colonies is where you'll find New Atlantis, the first major human settlement in space. The people who live here value law, discipline, and the legacy of humanity. They consider themselves the true children of Earth. You ever think of joining up with the Vanguard? Help the United Colonies, even get your UC citizenship? New Atlantis isn't the only city within the United Colonies. The city of Cydonia on Mars to this day serves as the largest mining facility for the United Colonies. Beyond the United Colonies' reach, you might find yourself in a much more wild and independent coalition of star systems. This is Freestar Collective Space. Podéis copiar y pegar este mensaje en el chat si estáis dispuestos a castrarlo, por favor. The Freestar Collective is Aquila City. The Stone Root Inn is an Aquila City fixture. Para siempre. Ranger relies on judgment and intuition. Para siempre, joder. For the people. Pasada, Neon tío. started out as a fishing platform, but is now known throughout the Settled Systems as a pleasure city, where almost anything goes. If you've got morality issues, this definitely isn't the job for you. Oye, no estáis flipando, sinceramente, ¿eh? Mira, Moreno. Everyone has been chewed up and ground up by Neon. ¿Cuánto tiempo, Try not tío? to get yourself killed, all right? Outside the bounds of civilized space, there are still plenty of unclaimed systems to explore, but these areas are also home to the most hostile factions in the galaxy. The great serpent hungers. ¿Cuántos años ha dicho que estaban haciéndolo? Que llevan haciéndolo 23 era, ¿no? 23 años haciendo el juego. Que mucho cuidado con eso, ¿eh? Mucho cuidado con eso. Brave runner here to challenge the Red Mile. They think the galaxy is theirs. They are wrong. It belongs to the Crimson Fleet. It always has. In Starfield, we're 23 pushing our parece cities and demasiado, la idea settlements como further concepto. than we ever have Es que es un juego before. muy It's all ambicioso, there, hermano. waiting for you. Que es un juego muy A slice ambicioso. of humanity's Puede ser el future. single player más ambicioso de la historia, compadre, ¿no? So, Puede ready serlo. to get out there? Puede ser el single player más ambicioso. Mira qué gráfico, mira esa gente de ahí, tío. There are so many things to Ah, no. see and Mira, mira, stories mira, to experience. mira cómo se ve. Mira But the cómo most se ve. important Mira, mira. story is the Ah, one no. that you tell. Ah, no. I'm the type of person who spends Mira ese tío cómo se hours ve, in character colega. creation, and I think people are going to be really Madre excited mía, when they see madre all mía. of the improvements we've made. Madre mía. One of the biggest overhauls was done Madre through mía. our character generation system. We scanned a wide range of faces from different age groups and ethnicities, and by mixing and matching all that data, we were able to create highly detailed and diverse characters. We ¿Quieres que pueda use that gestionar lo que exact tenga el system efecto to create cyberpunk? all the characters and NPCs you're No going to lo see in the sé. game. No creo que So se any character arriesguen. you see almost always No creo. No creo que se arriesguen a sacar un juego bugueado. Hay mucha expectación en este juego, ¿no? Okay, take it easy. Pero puede tener algún buguete. Alguno tendrá, eso está claro. A ver cómo se maneja la IA, ¿eh? You know who you are? New recruit for Argos Extractors? Ring any bells? Any of this look familiar? Va a ver, You start your comparar. character creation journey as though you're cycling through Espérate, employee vamos a ver. records. You'll pick from a lineup of 40 presets, and that'll be your starting point. Espero que te pueda hacer un no binario, si no, Your no. journey from there can be as detailed or as quick as you want it to be. This new system has more to offer than ever before. Esa barba se ve un poco It's guacaguaque, also ¿eh? the simplest character generation Este sí system se ever ve had. bien, este We sí let se the ve player bien. get as close as possible to make Esta barba whatever se ve they un poco want. wiki With walker, the ¿eh? various facial morphs you can blend together, the dermesthetic and makeup, blemishes, scars, piercings, teeth settings. It's a lot. Este But sí, I think ese it's sí most se fun veía to bien, pero use. este, la barba Character creation is se ve un more poco than Duke just Nukem, ¿eh? This is also where you start to decide Barba Duke who you want to Nukem. be. That's where backgrounds come in.
Backgrounds give you a bit of backstory and start you out with 3 basic skills. From Ojo, chef coño, to Popli, ¿cuánto dusty. tiempo, You know, the Popli? crew ¿Qué still has pasa? a betting pool about which restaurant critic you must have crossed to wind up here. What's great about backgrounds is you never know when yours is gonna come in handy. You could be in the middle of a fancy restaurant talking to some guy, and suddenly you learn he needs a beast hunter to A help ver. track down a monster. Fine. I probably Algún should bug stick va a to tener. professionals anyway. Algún bug va a tener, eso contás con ello. Lo único que hay distintos tipos de bugs. Hay bugs que hacen el juego injugable y hay bugs que simplemente son molestos. Espero que sean molestos más que hagan injugable el juego, ¿sabes? Esa IA... Veremos cómo se maneja la IA, ¿eh? He'll join your crew. Esa IA se veía muy wiki, ¿eh? I can't believe I get to stand near you. Ese sprint... Every molecule. My favorite trait is Esta sí se ve muy bien. You have to pay some credits to Este support your personaje sí se ve, parents, but sí se they're ve very bien sweet, hecho. and it's really fun to go visit them. Honey, we got ourselves a visitor. Oh my God! I came across some hostile zealots in space, but because I had chosen a trait that made me the same religion as No them, sé si os pasa a I was able to get vosotros, by pero without no sé si os pasa a vosotros, pero hay como un salto, ¿no? Gráfico entre las cinemáticas que están enseñando y luego los NPCs hablando. Se ve un poco walking tracken, ¿eh? No matter what you choose, Cuidado. there'll be plenty of ways for you to tell your story. And if you Cuidado want con to el remove a wacker. trait, there are ways to do that too. What a view! It's a feast for the eyes. Off we go Sí. to another adventure. We'll let you discover that on your own. Ahora que se la están sacando con este gameplay. Evidentemente lo veremos luego. Yo lo veré tranquilamente luego, porque se la están sacando, ¿eh? Este personaje también se ve muy bien. Once you've built the perfect character, that's when your journey can really begin. We took what we loved about skills and perks from our previous Cuidado con lo que decir. Cuidado con lo... ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? skill system. ¿Te suena? Each time you level up, you get a skill point, which can be used to unlock. ¿Qué polla suena? ¿Qué suena? ¿Qué está pasando, hermano? ¿De dónde sale esa mierda? ¿Pero qué cojones? Hermano, que me han hackeado, Lets you mind control aliens. No, compadre. Boost pack out of the gate. I'm boost packing everywhere. I like maxing out my ¿Vosotros lo physical tree so I escucháis? can get neuro strikes and just punch my way through combat. ¿Lo estáis escuchando? Tu hermano me está jodiendo el trailer esto, tío. Invest in the skills that suit your playstyle. I'm very much a stealth player. So, I'm out there pickpocketing everyone. ¿Se escucha todavía? My favorite part about being stealthy is slowly creeping through vents like you're in a movie. No sé de qué ordenador está saliendo eso, hermano. Ya se ha callado. No, sigue. This area's off limits. Fine, I'll issue you an access card. I'm Sé more que of a apoyar run es. gun player. Ya se ha callado. Ya está. I like doing the death from above thing where I boost pack over guys Vale, and I ya. throw landmines at them. Estoy diciendo que tengáis cuidado con lo que decís, porque está el chat puesto ahí I like blowing stuff up. y se va a ver en YouTube todo lo que digáis. Exploration is a Tú, key hermano. aspect of all our Rayando. games. In Starfield, there are full star systems with new life, resources, and adventures. Madre mía, compadre. ¿Estáis escuchando la música? Vosotros. No, vosotros no lo escucháis, ¿no? And realism. We study data Ah, ya sé, from ya sé, ya NASA sé, ya and sé. a multitude of other sources Viene del to portátil help la us make música, the world espérate a ver. feel believable. From the way we approach Vale, planetary viene del atmospheres portátil de algún to the way sitio. we place biomes based on the planet's distance from the sun. Once we had created a quedando loco. grounded world, we could start looking at all the things that make that world fun.
When you leave a planet and head into space, you'll be navigating asteroid fields, having chance meetings with interesting strangers, dogfighting in space, and exploring derelict ships. ¿Qué me estás contando, tío? It's all out there. Ultimately, it's about rewarding your curiosity, because whether it's on the surface of a planet, the alleys of a city, or the vastness of space, ya se ha callado. you never know what No me he you'll enterado de find. nada de lo que ha dicho, tío. Luego lo veremos tranquilamente. Luego lo veremos tranquilamente. Space exploration is possible. Mira lo que estoy escuchando yo, hermano, ¿eh? ¿Esto qué es? ¿Me lo puedes explicar, joder? You can buy a ship. I'm sure you can find something you like. Customize and upgrade that ship. And hire a crew to keep it up and running. Estoy rayando muchísimo, muchísimo, muchísimo. Estoy rayando muchísimo. Every spaceport has a ship technician where you can purchase, sell, and modify ships. No entiendo nada, colega. To run cargo missions. Entiendo or nada, even do a hermano. little smuggling. For now, though, we're going to Está take sonando our del starting portátil. ship, the Frontier, Suena del portátil. and make some changes. You can customize and upgrade everything you see here, and you have two ways to do that. You can quickly upgrade individual systems like your weapons or shields, or you can deep dive and enter the shipbuilder mode. Here you can change anything, from the systems to the look and layout. Adding a new habitat module can give you more room for crew. Adding cowling can Claro, change your estoy ship's solucionando, overall ¿eh? silhouette. An Lo estoy improved grav solucionando. drive allows for longer distance space jumps. You can even fully customize your paint job to get the exact look you want. The parts you choose to build with don't just affect your ship's stats. Yo ya lo he visto. They'll Ya also lo he affect visto, what ya lo you he can visto, do ya lo he inside visto. your ship. Madre mía, ya lo he visto. You can have modules for crafting, Joder puta. or for storing and displaying your weapons. Starfield's in-game ship manufacturers bring their own look and feel Ya está to arreglado, every hermano. piece of your ship. Madre mía. From living quarters to cargo holds, mess halls. Vale, a ver, hermano, ¿qué polla está pasando? No me he enterado de nada. No, ya no se oye nada, ¿no? No. No me he enterado de nada. ¿Qué pasa? Que está bugueadísimo el juego, ¿no? Our modified Frontier is a practical ship, but with a little creativity. Vale, ya está your todo bien, ya ship está todo can bien, look ya está like todo bien. almost Puedes anything hacer you tu want. propia nave. It's a bit No, odd, no, but no one lo of my vi, no, favorite ways no lo he visto. Luego lo miraré todo. ¿Qué es lo que más os llama la atención por ahora? ¿Animals? ¿Qué es lo que llama más la atención por ahora? Where it had like a giant tail to it. Naves modulares con We've done enfermedad spiders, asistida. We've done mechs. So it's really whatever your imagination is. Enfermedad And asistida. while you can build your home among the stars the way you want to, you're probably not the only person who will call your ship home. Perdonad, Perdonad porque me he rayado que flipa. Se había puesto... No, es que no voy a decir ni lo que es, pero ya está arreglado. Es fácil. Vale, ya está todo perfecto, ya está todo perfecto. Esto es un juego, hermano. Vamos a castrarnos químicamente para jugar a este juego. Es todo lo que puedo decir. Castración química. These companions can serve on your crew, and they'll always be there when you travel. We'll be traveling together Castración until we either química. find an artifact or this lead runs dry. Hola, Miguelón. Each companion comes with their own valuable skills No voy a for your decir lo ships que era. and outposts, No voy a decir lo que as era. well as unique quest lines. Si lo digo me banean. Eventually, some friendships might blossom into romance. I don't know that I've ever really loved. Me voy diciendo que tengo que presentarme a la base Except you. conforme estamos And if aquí. you're looking for a little extra help on your ship, Presentación. you can Mira always la hire categoría, additional poner la crew at presentación. spaceports. Got any room on your ship for someone like me? Adiós, Secre. Un besito, tío. You'll also Un meet besito, potential hermano. crew Empieza bien la members out in the semana. world. Still think there might be a spot for me on your ship? I gotta get off this rock. Assign crew to your ship. ¿Estará doblado al castellano? ¿Estará doblado al castellano? Porque si no está doblado al castellano, va a perder, ¿eh? Take Bosco, for instance. Va a perder bastante de inmersión. The core basics of a NASA machine,
Please avoid getting shot. ¿Tú estás doblado? ¿Quién está doblado aquí ahora mismo? Almost a humanoid personality, so I elongated the limbs. This tends to make him feel more human-like and give him a little personality. It is a shame. Exploration requires so Por primera vez en el streaming, por primera vez en la historia de este canal, está el chat aquí arriba para que lo voy a hacer cuando hagamos ya chatting y eso lo voy a hacer porque luego me veo los resubidos en YouTube y me gusta ver quién hablaba y qué decís, ¿sabes? Me gusta que quede ahí para la posteridad. He visto antes alguna estupidez por ahí, pero bueno, se puede aceptar. Cada frase que digáis en el chat quedará puesta para la posteridad. Para la posteridad. Para siempre, sobre piedra. Por cierto, vaya gameplay, nos estamos papeando. Papeo. We're putting you in the cockpit of your very own spaceship. Papeo. Do pretty much anything. And that is really cool for us as developers. Spaceflight should be exciting and dangerous, and you should feel like you're in complete control every step of the way. Massachusetts, ya da. We've extended that sense of control Sistema de to vuelo. ship combat. It's not about just hitting your triggers to fire your weapons. No digáis nada no digáis lo de eso. La mecalva, Norris no tiene pelo. No digáis esas cosas, hermano, por Dios bendito, tío. Boosting power to your engines will make your ship faster. Ojo con esto. Opciones de equilibrio social, ¿eh? Powering up the ground drive. Luego, cuando acabe este tráiler, vamos a compararlo con el Star Citizen, que no debe de compararse. Pero bueno, son dos juegos espaciales, aunque uno es multiplayer y este no. Pero vamos a compararlo un poquillo. Yo creo que es una comparación bonita. Una comparación bonita. You should always be on your toes because you're not alone out there. Me he perdido la batalla, Nazaret. Me voy a perder la batalla. Me voy a perder la batalla del Bannerfoss. No me he apuntado de todas maneras. Pero no puedo irme ahora, esto hay que verlo. Targeting control system skill will allow you to zero in on specific subsystems of the ship you target. Esto hay que verlo. ¿Estáis empalmado? Perdona, es que de verdad lo que ha pasado con la música ya estoy otra vez aquí. ¿Quién está empalmado ahora mismo? ¿Quién nota que su pito ha subido de envergadura? Mira. Madre mía, hermano, cómo nos vamos a hacer pedazo en este juego, hermano. Me voy a hacer harina. Todo lo que puedo decir. No puedo decir nada más, hermano. Harina. Espero que sea difícil. Espero que sea jodido el juego. Me voy a hacer harina, compadre. Esto no será online, Víctor, ojalá. Ojalá tenga algún tipo de cooperativo, al menos. Estaría bien. Y de hecho, hacía tiempo que no recordaba un tráiler tan completo, con gameplay y con todo, ¿eh? Nos falta enseñarnos la braga, ¿sabes? Nos falta que nos enseñen la braga. Walk the halls, talk to the crew, maybe get talked into buying a whole new ship. A civilian in my star yard. Let's see about getting you a proper ship, one worthy of you. Maybe you'll dock with a gigantic battleship, like the UC Vigilance. Or rub elbows with the galaxy's wealthy elite on a cruise ship fit for the stars. There are plenty of personal encounters to be had as well. You can hail any ship you come across to trade, swap info, or maybe even commit an act of piracy. Let's do this. When I'm playing, I generally go crazy. I definitely go like the more piracy routes. I want to take over ships. I'm going to board ships. I'm like, this is now mine. I steal all the sandwiches and put them in my cargo hold that I have specifically for sandwiches. I don't want to play the hero, but I want to go out and just start taking things from people as quickly as possible. Some strangers might be looking for a little human connection in the darkness of space. Hello, stranger. I just finished cooking up some food. ¿Hay alguien que haya venido ahora al directo que no sepa lo que estamos haciendo? Estamos viendo el Starfield en directo. Gameplay, trailer y de todo. Trailer y de todo. About Starfield is that it is a Bethesda game through and through. It's really about going to strange new places, meeting interesting people, and getting sidetracked on zany adventures.
then realizing 2 hours later that you're involved in a completely new story. You're human. We thought we were the only ones to leave Earth. That DNA is so present here. It's in our random encounters, it's in our handcrafted quests, and it feels so cool to play it and just make your own path in this universe. There are over 1,000 planets out there, just waiting for you to visit. We want you to feel like explorers. Breaking ground. Lo que pasa es que me estoy paranoiando ya, ¿no? ¿Tú o qué? No sé, porque no sé, me está pasando algo muy raro, porque tenía muchas ganas de verlo, pero me estoy paranoiando, hermano. Me está empalagando, me está empalagando. No sé, me está empalagoso lo que está pasando, hermano. Por un lado tenía muchas ganas de verlo, pero por otro lado estoy paranoiadísimo ahora mismo, tío. And just setting you free. O sea, ¿nos vayan a enseñar ahora las bragas o qué? ¿Ya está? Hey everybody, we've shown you so much stuff. Qué graficazo, hermano. Mira qué gráficos. Mira qué gráficos, hermano. Put so much detail into our game worlds, and we love the opportunity to bring that into the real world with our collector's editions. And for this game, we've done a watch. It is the Constellation Explorer's Watch. This is the watch that you actually get in the game that acts as part of your HUD, where it's the compass and then environmental information. It connects to your phone to give you notifications and other information. And we've also designed this really cool case that it comes with, Istvan. Es un reloj de la vida real. As much care and designed this case as we did to watch. Our attention to detail in the game totally translates to this. Inspired me faltaba ya, un reloj que te... during the Apollo era to bring back Lo que me faltaba ya, It's got an intricate locking mechanism, authentic, heavy, comes with a Joder, lo que me faltaba. Lo que me faltaba para buscar novia. Un reloj que me dice si la nave está averiada, ¿sabes? What exists in the world, in the Starfield universe. Oh, and hey, take this. Es lo único que me faltaba ya en la vida. Un reloj del Starfield. We actually have something else. Now that we're part of Xbox, we get to work with the amazing people on the Xbox hardware team, and together we have created this custom limited edition Starfield controller. It's awesome. It is now, you know, our favorite controller. We love this because it's inspired by the actual controls of your spaceship. ¿Cómo? And not only that, qué guapo, ¿no? we created the first ever custom headset with Xbox. Cago en Dios. And this is a perfect pairing with that controller. No faltaba, no es suficiente ya con los juegos que ya te sacan mandos, teclados y casco para juego también, ¿sabes? Y la pantalla también, ¿sabes? Y venga dinero, y venga dinero. Y venga dinero. Pues es una buena idea, sinceramente, ¿eh? Es una buena idea, ¿eh? Es una buena idea de marketing. Eso que ha sido un bug. ¿Eso ha sido un bug o ha sido que ha cambiado porque ha querido, hermano? In every one of our games, we always put so much care. Hermano, que sigue, tú me estás paranoiando, tío. Me estoy paranoiando, ¿por qué me estoy paranoiando? Tenía muchas ganas de verlo, pero no puedo escuchar ni un minuto más de este gameplay, compadre. So why go this big with Starfield? Because we want to give you freedom on a galactic level. The freedom to experience both the exciting planets and the quiet ones. Scanning a planet before you land is a great way to get a sneak peek at the available resources you can use for crafting, building, and customizing. I think what's cool about this whole system that we generate the planet itself as a procedural content, but the handcrafted content itself comes as the player explore. Our system builds a planet as the player approaches it. We stitch together a block of terrain. After that, we have the system that adds interesting locations for the player to explore, creatures to encounter, ore and plants to pick up. It allows us to add that touch of environmental storytelling that Bethesda is known for. Aggressive creatures have been disrupting our experiments. Their habitat isn't far from here. If you could take care of them for us, we would be in your debt.
So even if your friends were to visit the same planet that you had, you would have a different story to tell. Venga, poner una misioncita o algo rápido aquí, guapo. Venga, algo chulo. Venga, ahora sí. Esto es lo que yo quería ver, tío. Ya mucho bla bla y poco bli bli. Ahí. Mira cómo se ve. Fuera de bromas, puede ser esto un juego para pegarte aquí una semana sin conocer a nadie. ¿Y cuándo sale esto? Dice en noviembre. It's completely up to you how you want to interact with each planet. Whether you want to explore and see Sí, what las you can barras de find, vida son una cagada, harvest Dios, ¿has resources visto and be ese? on your way, ¿Cuántos tipos de animales or habrá, simply hermano? take in the views. Y hay With the help of your extraterrestres. scanner, you'll chart the uncharted and Inteligente. discover exotic wildlife. ¿Habrá extraterrestres inteligentes? If you have the skills, you can even figure out that certain creatures and plants. Madre mía, you qué can build an juegón. outpost and produce resources from Madre those mía, plants qué and juegón, animals. hermano. You Qué can locura, get qué locura, qué locura. experience and rewards for fully surveying planets. O sea, vosotros, and fully vamos, surveying vosotros, hosts. ¿cuál creéis que va a ser? Porque vosotros pensáis que esto va a ser un Skyrim máximo absoluto. ¿Qué rol os apetece más? ¿Exploración? ¿Catalogar animales? ¿Conseguir recursos por ahí, hermano? ¿Qué os llama más la atención, compadre? Mira qué bicho, mira qué bicho. A mí lo que más me gusta es el rollo así animalista, así espacial, hermano. Mira qué calva en un real, Animalista espacial, y exploración también, evidentemente. Mago. To use lighting and color to really make it feel more cinematic. Un real Calvine. Sí, tenía batalla, pero no creo que vaya ya. Con la polla esta. Se me ha ido la hora, tío. Chapero espacial. A ver, podemos entrar a la batalla, pero habrá After empezado some ya. exploring, you can find a spot to set up a base camp. ¿Queréis que entremos a la Outposts can be batalla? built almost Yo es que estoy empezando a flipar ahora bastante. ¿Queréis que vayamos a la batalla igualmente y esto lo veis vosotros por vuestra cuenta? ¿Cada uno lo vemos por nuestra cuenta? ¿O seguimos sin The Hauser? And companions to work at your outposts for added bonuses and set up extractors to harvest resources while you're away. No, esto es Something una cool we have locura, this time is we have a new fly cam where you can toggle between on-foot building, or ¿Cómo? you can now use a top-down isometric camera, which ¿Cómo? helps plan out larger parts of the Para outpost hacer and tu placing those casa. larger halves. So that way you can really plan your structures and what the overall feel of your outpost Va a haber is. divorcios. And then when you're Va a haber divorcios con este juego, decorate and fine-tune things much easier. Divorcios. Divorcios. Me he quedado loco con la creación de bases. No, esto es una maravilla. En noviembre, preparaos, Sería adecuado comprarse un traje espacial para jugar a este juego en directo, Any resources you find or A ver. already have. Mod your weapons to adapt them to your playstyle. Different weapon sights and scopes, larger magazines, a selection of grips and barrels, different ammunition like explosive rounds. All you stealth players out there will surely need a suppressor. You can also choose to go hands-on with melee weapons. I think it's always a delicate balance between like what's realistic, what's sim, and what's Hollywood. And I think we sort of err on the side of like what's fun for the player. Qué pasada, qué With Starfield, pasada. we've completely overhauled our combat. It's more dynamic, the animations are more fluid. Las barras de vida. Quítame las barras de vida. Bigote. Shh, bigote. Quítame las barras de vida. Anda. Quítame las barras de vida. Viserilla. El viserilla.
Quítame, viserilla, quítame la barra de vida de ahí. Me cago en la hostia, colega. No me jodas. Gear is just one of the No me many jodas, factors to pay compadre. attention to when engaging in combat. You may need to switch things up based on your environment. Ah, sale en Gravity is septiembre. different Vale, for vale, each vale. planet, and boost packs are excellent for getting around. And for giving you an edge in combat. Dios, qué maravilla, tío. Sometimes you'll even feel like you're flying. No, la barra de vida son una cagada que no veas. Pero una cagada, un cagadón. No una cagada, un cagadón. No me lo puedo creer que hayan puesto barras de vida. Zero gravity environments Tiene que haber pose alguna a different razón. challenge. Pero yo no la Firing a entiendo. ballistic weapon in zero G will actually push you backwards. Hola, Energy Ness. weapons, on the other hand, offer a more stable Hola, shooting Ness. experience. We also have mag weapons. These are high-powered electromagnetic induction ballistic arrays. Each barrel has its own targeting laser and can dish out some serious damage. Las barras de vida me echan para atrás muchísimo, tío. Ojalá se puedan quitar. Whether you want to get up close and personal with your own two fists, or you like more compact weapons like pistols and submachine guns, or maybe you prefer something bigger. Starfield's got you covered. Qué guapo, tío. Increíble. Increíble. ¿Alguien se va a comprar un PC nuevo para esto? ¿Alguien tiene un PC ahora mismo entre las patas que no tira de este juego? Que no tira ni de coña. ¿Quién tiene un PC ahora mismo entre las patas que no tira de este juego, pero ni de coña? No que vaya, no que a lo mejor, no, que ni de coña tire. Yo creo que el mío tira de esto. El mío tira. Si está, al mínimo que esté un poquito optimizadete, yo creo que esto tira. Tiene que tirar. El tuyo no tira ni para atrás. Ni para atrás. Esos robots se veían un poco wiki, ¿eh? Wiki Waker. Yo. Team Patata por acá. ¿Qué gráfica lleva? Exclamación PC y lo miras todo. Una 3080. 3070 tengo yo. 3070 de 8 gigas. Thanks again for being with us today. We are just so grateful that you've taken the time and spent it Este se here. parece al de Yo Soy Sam, ¿verdad? ¿No se parece un poco al de Yo Soy Sam? Un poco. As we play it, we're always sharing these unique and special moments that only a game like this can bring. When I think about what makes it special, it really is the people here. This game is a reflection of the incredible 32 and gigas de passionate RAM team that made mínimo. it. Para ir All bien, of bueno, them mínimo no, pero para putting ir something bien, bien. special of themselves into it. En verdad. So let's hear some of their favorite moments. I love the way Sí, that our se parece a Celebrimbor. all the new Se tech parece a has come together Celebrimbor. to create some of the most beautiful sunsets and sunrises we've ever had in any of our games. I love the creatures, the exploration, every biome is different. The word that comes to mind is vast. I like to use our photo mode to take rock star photos. I just love that constant feel of discovery and wow, I can't believe that there's more here. ¿Cómo se llamaba el juego espacial ese outpost building systems. de dinosaurio, de movida? Every time you step out on a planet, Así como de colores. ¿Cómo era el juego espacial ese que era luego que fue un meme, un poco meme? And you see it on the landing pad. These things are gigantic. It's the kind of thing that you just can't get anywhere else. There's something about seeing a tower over in the distance and going, I know the gravity's low here. I think I can make that jump. My favorite part is biomes. ¿Os acordáis de esto? To Jurassic Park. ¿Será un poco eso? ¿Será un poco eso? No creo, ¿no? Espero que no, hermano. Espero que no, hermano. De verdad te lo digo. Pero con toda mi alma que no, compadre. No creo. No os rayáis porque no. No os rayáis porque no va a ser así. On No, behalf no. of all of us, we can't wait for you to play Starfield.
and make your own Bueno, special moments. oye, ¿y esto cuánto? Bueno, está muy bien todo esto, pero ¿y de esto? ¿Y de esto cuánto? ¿De esto cuánto nos vaya a crujir? ¿Cuánto nos vaya a crujir? ¿Cuánto creéis que va a valer este juego? ¿Cuánto creéis que va a crujirte? Porque de esto no han hablado. De esto no se ha dicho nada. A ver, Game Pass. No, hombre. ¿Está confirmado el Game Pass? Ah, que está confirmado el Game Passer. ¿Pero está confirmado o a vosotros os gustaría? 5 Days Early Access. Cuidado, que hay Early Access ahí cosas, ¿eh? ¿Está confirmado o a vosotros os gustaría que hubiese un Gamepad? Porque no es lo mismo. Joder, hermano, estoy como si hubiese echado un polvo después de este puto tráiler. Me cago en Dios. No puedo ver ni un puto tráiler más, hermano. No puedo ver ni un puto tráiler más. Lo ponía ahí, ¿no? Lo ponía ahí, estoy enfermo. No puedo ver ni un puto minuto de tráiler más. Bueno, no sé qué coño está pareciendo a vosotros la presentación. Se ha visto algunos jueguitos interesantes. Yo creo que el Game Pass ha roto el culo de mucha gente. Y yo no lo tengo, pero creo que llegado el momento vamos a tener que pillarnos el Game Packer. ¿Cuánto vale el Game Pass ese al mes? ¿Cómo es? O lo puedes comprar por un año, ¿no? 50 euros un año. 50 euros un año, ¿no? Por 9 pavos al mes o 10 pavos al mes. No, es que está muy bien. Es que eso es... Ese modelo de negocio está muy bien. Porque te dan unos juegacos, hermano, ahí que no veas. De suscripción. Al final todo es suscripción. Al final el modelo de suscripción funciona porque está muy bien pensado, hermano. Fíjate, todo esto es todo lo que hemos estado viendo hoy. Todo esto es todo lo que hemos estado viendo hoy. Pasa que ha habido tanta información que me he quedado loco. Por ejemplo, el Hellblade me ha gustado. Lo de Overwatch no me ha gustado mucho. El Sea of Thieves habría que probarlo. El Payday, el 3, habría que probarlo. El Gamusino también me ha gustado. El Gamusino Wecker. El Gamusino Wecken. El de Star Wars ha estado chulo también. Se veía guay. El City Skyflies. Se han sacado el pito con esta mierda, ¿eh? Se han sacado el pito con esta mierda. Hay que reconocerlo. De hecho, vamos a ponérselo porque es que hay que ponérselo. Os habéis sacado el pito. Es la realidad. Es la realidad. Muy bien. Muy bien, pues muy bien.